Oi. Ai. Ah, Mak Itam ah. Khairul ah. Kito ka pai, baa kok duduak je lai. Kusuik nampak mah. PHK dah, baa ka pai mak dah. Baa ka pai, baa ka? Panik den ni ah. Kok ngai nyanyian sarupa kah? Kami sawah lalu tadi, Mak. Tapi jalan mandaki. Yo. Buruak bana manuang kaliak, badan biaso nampak jalan ko mah. Eh, dapek aku ado, Mak. Ah, masalah liak. Baliak salah ni, Mak. Bara bana bari 4 kilo, 2 kilo. Ya, masalah liak. Masalah pribadi, Mak. Ado ka lapor duit tang. Ha. Sadang kami abuah, Mak. Abuah? Ah, tu lalu cewek ko. Cewek ko, cewek. Nan dulu je, pajan dulu tu, ha. Nan ngaja-ngaja den tu, ha. Jando. Oh, dah lah jando tu. Jadi sabuik jando. Iyo, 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 iyo. Tu, ah. Paja ko kareh ati ka den. Bencak yo, Mak. Manangah, eh? Ado, bah. Nyo kanai ati ka den tu. Tu ah kecek, eh. Ndak, ko ndak sakali duo kali sabuk, lah tigo kali sabuk sampai kini ko. Nyo nak den jadi uda lah. Jadi laki, eh? Iyo. Ha, itu je nyo, Mak. Oh, eh. Tu lah nyo kaja bawa mamak kamari tu, ha. Yo dari kicen ado lah bini den. Ha. Anyo kareh jo atinyo. Tak bada aja, udahlah pangalaman tu. Pangalaman karajo, makasih. Pangalaman karajo. Pangalaman karajo. Ah, itu. Kalau ndak jadi, dia ka bunuh diri. Ganteng mano kali tu? Aku cimek eh, kalau Mak. Ndak, ndak, Mak, ndak. Sedangkan kisahnya nyata tu, ah. Sampai ka bunuh diri tu urang, kai. Iyo, deh. Aku barek salah, Mak, ah. Iyo. Ado nan ka bisa tu. Eh, Mamak danga den nan Imar dulu, ma tau dek suaro Imar beko taubek ati Mamak nan galau tu. Lagi, kok padusi dak payah ni, mau apo Mak maindakan. Ambo lah, Mar. Ah, duduak situ Khairul lah. Siko, Mak. Ah, Khairul duduak situ. Ah, situ, Mar, Mar. Siko Imar, Mak. Kestel, kestel, kestel. Nah, dia dah ngambil duit nak kira lah. Amak salong teh nah. 10.000 sudah aku deh. Jangan. Tuan Leto Hibur nyo, Mak. Di baliak sarang iyo. Nan suaian manapi rimbo, ai manapi rimbo dek Tuan ai. Raso stek karamat. Mangana jaso iyo. Urang nan bilang siang-siang indeng dendeh, pusaronyo, ai pusaronyo dek Tuan ai. Jikok kalek manangih. Ayah, oi. Ah. Alah, galak, yo. Wah, ni jatah lagi, Dega. Jatah, Dega. Pado dek babini ciek lai ko. Ha. Rancak nan iko se lah, Dek.